Gumpuya. Sadi nini kma kma nini osubida nwng to o je corona virus twiwi keha sara Bharat borsho lockdown tongmo jagao ma thangya, manwi ma chaya, bazar hachi wngmaya, manwi rok phamaya, nang nukhung rok khe choli tongo, abono sa chwng sa khnaridi. Chini nukhung ba nuk bo kwrwi, huk bo kwrwi, ration card bo kwrwi, bele card pho mai paio, ration mairung pho free hiye bini mai paio, chini abo bo ration card bo kwrwi khe chini maya no ha. Hinkhe twi poyonto se mai ma che ma che twi poyonto se ma nungya hinkhe khuar chau phine khuar pho twi se phaigra ya hinkhe. Tabuk nokha sani sakha kaha ne twi ma khaujaya wngmo. Hinkhe moha pho kwrwi, nok bo kwrwi ano ha. Acha, ai bi khe nang para ni mung le kma para hiya, para mungsa saknai di. Madiphang. Madiphang para. 1 nong Madiphang o. 1 nong Madiphang o. Pho choyang bini chine o je torokon khenai pho chine bini bla pho thangja maya, aboron sintre bi akhe thang maya, hi maya. Akhe wngmi phaidi akhe khenai pho chwng bi rang 20 taka ma khang pho chine abo pho ri tongo. Ba no chwng khe tongo je bini mote le hinkhe jeba poto mai bo panda pho se chwng manya. Maya no jaha chine twi bo kwrwi khe. Tini sorkar borkari mungha bo kwrwi khe manya. Hinkhe bo lama ni bo hinkhe lama bo manya. Chwng pati le khele khejak na. Khemi pho current poijonto kwrwi hinkhe ta kerachi bo kwrwi. Mairung bo kwrwi. Sonthang so pho kwrwi. Thoknya bo bini bla. Thao de sa mai jani bazar thang ja manya pho. Thao pho mai biya, mungha pho mai biya, siri phoi. 200 twi phaijak. Chak ma se tak pho kari pho phunuk maio. Emne se buisi tongmo ne? Emne se buisi. Hinkhe buisi ni thoa thonoi. Kha khanoi le bi phenai pho tong biya no. Hinkhe ta o phe mai yang nang pho. Para khunga le chung nung cha pho tong maio. Abono ai le mai mi kwa pho kwrwi ta o. Asani osubida rok tong se ta o. Ma chaya, ma nungya khe. Bo khaya kho. Akhe rinai, akhe suknai. Abono mairung free rinai ya mo khe ration card kwrwi khe mano mainai bile keha khnoi no le ribo riya khna ration card je tongnai le. Ani ration card bo kwrwi khe abo ration card ni bo epho ang thang nai phiya. Phaiga di keha khnoi sinai no pho ang thang nai phiya. Twi nang nai mo cha chaya hinkhe. Hinkhe sakni party borok bo phiya o joi chino twi nang thango ang ajang bai. Ai ration card de sa mai ni no ajang ration mairung chamo. Aro o thang nai ga di tukon to han. Thang nai ha, SDM office kadi, SDM office bo kapia. Aphu o no mairung seni se tha jang, ang se so mai jao. Abo mai khe, ta khe mai ang khok tha. Aini account number de, ma number de, ane lekha pora bo kwrwi si bo siya. Abo kwrwi ni bak mai ya, ya phna kha. Ta pho mai ya, chini ajang pho. Chwng keha ro Madhuphang para o naiphaimani, bini wngkha khithai nuk ekdom maya, sorkar maya wngye bungno pakma hin sayo, abo kok rokno bung sa sakthari tongtho bagan. Hwnkhe CPM bo boinami jang Modi sorkar phainam khe wngye mai ri yang tha abo khe. Hwnkhe bwrang yak songsa bai tongyo, ang songsa ya, ang bolong pho khi tongnai hai hingye ang mai yang tha. Leptin le MLA ni mo phaimo phaimo ha. Phai le phai ha. Rang pho ki mai ya. Rang chapai ala. Chapai ha, bini no mai thang khna. Acha. Hwnkhe yak songsa bai de kha ang thang songsa ya, hwnkhe ang mai ri ya nong tha. Hwnkhe nung. Acha. Hwnkhe ta nung khi tongmo le abo se ke? Abo no. Bo se khi tongo bo le. Bosta songphung no khi tongo. Bosta songphung se khi ma tongjago. Bono he pho, nwng BJP surrender ridi, BJP surrender ya khe nwng o khithai riya, BJP surrender ri phai hwnkhe nwng no khithai rinai hinya, tok khe bung khe Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni twiphango no bung khe chwi tongha, kuno party ya phano tongtho, aphano chini ha bagra bai hinya chwng khasuk ya tongphai jami, khithai maijaya, bagra onek dukho se naidi, akhe se tongo ekdom bung mane nirho borok se, kuno sabo sajamaya, kubo kujamaya. Suja borok se, akhe se naidi, bagra ha, khatung so akhe se tongo, bo amo haste haphang ni borok naidi, chini borok no msa aye thung tongya, elaka ni neta basi rok, elaka neta basi to para ni haya chaya pa ni masi, bo to nuk ni rang no ri maya, ta to chwng khna para para, joto nuk o se chwng khithai rw maya hinsa tong, bole surrender ya khe se bole khithai maya he, bo ye bini kha dukho nangmo bo, bono pura saklai khna ri ha, ta amo ye chwng Tipra Motha ni ye bwkha dukho nango, amo ye chwng bwkha dukho nang phano ma khe mani, bodi mano chwng para para o, bodi mano naikhlai, naitugwi tikhlai thai dorkar, para ni neta rok bono sini tho, nukni tho, naichomwi rini tho, bung surrender ya hwnba borok kuno party khe maya, to o tini lockdown se, bung lockdown le nwng kuno chamung nungmung le bai di mai. Maya ang abo, bini bla pho maya abo se tamo. Kono neta phung ya, peta phung ya, bekhe bangno ba wang khe ba sai tong le samaya ang bole. Hwnkhe nwng amo haste haphangni borok no le kma kma hi kok sa khnari chu. Je boni video no naiye kma kma rok hi sanchu nwng chwngno sa sak khnadi. Hwnkhe mehnai bagwi ang khe hinai chanai noknai khe bok panda poinya na khe bile mai pai pi tongma ba se tham phano bile mai pai tong ma le mai yang pi tong bo. Ma sami khe ang pho mai na den khe ang khe hinyo. Acha. Thik ase, hwnkhe takhuk chwng hakor pho phunukjaha, bo kuno khite pho phunukya amo ni no naidi je bung khi tongmo nuk akhe se tongjao. Chini borok amo ye kuno body ma rok no nukha hinkhe wngkha dukhu nang lai mani kok se takhuk.